Freyr, þú séðar sjálft að vera erfitt að velja hópinn. Af hverju? Ja, bara fyrst og fremst breidd. Við erum með komið góða breidd og við erum líka búin að gefa mörgum leikmönnum tækifæri núna, hvað að segja, síðasta 18 mánuði cirka og það gott að þeir leikmenn sem við höfum gefið séns, margir hverjir hafa vakið áhuga hjá okkur og athygli. Núna tökum við inn leikmenn sem við höfum lítið séð, vorum með okkur í Póllandsverkefninu eins og Hrafnhildi, Andreu og Málfríði Ernu. Þó ég geti nú ekki sett Málfríði Ernu í sama flokk og Hrafnhildi og Andreu, en það munar einhverjum töluvert mörgum árum á milli þeirra. En hún samt sem ára að koma tilbaka eftir töluvert langt hlé, náttúrulega barnsburð og fleira, en hún átti frábært tímabili fyrra. Og þessar tvær ungu stúlkur, Hrafnhildur og Andrea, voru lítið mjög vel út í Póllandi og við viljum gefa þeim frekari gaum og skoða hvað þær hafa fram að færa og þetta mót er til dæmis kjörin vettvangur fyrir það. Nú veist jákvæða sögur í Póllandi? Já, já, við fengum fullt af og heilt yfir eiginlega miklu meira jákvæðum heldur neikvæðum sögurum. Og eins og ég segi, breytin er orðin töluverð og það verður ömurlegt að þurfa að skilja eitthvað leikmenn eftir heima en það er víst partur af starfinu og við erum bara í stakk búin til að takast á við áföll og það er mjög mikilvægt því að maður veit aldrei hvað gerist þegar kemur að því að velja hóp fyrir mikilvæg leiki eða stór mót og það þurfa fleiri heldur en 20 leikmenn að vera búin að snerta aðeins á þessu og við erum alveg með ja, allavega 25 leikmenn sem að þekkja leikfræðina og umhverfið hjá okkur vel og svo bætast þessir leikmenn við þá tölu. Og landslagið að breytast, þetta miklu erfiðara að velja hópi núna en þegar þú byrjar í starfi? Já, það meira þess að þó þessi ekki nema hvað, þrjú ár, eitthvað svo leið síðan ég tók við að þá er búið að vera svona erfiðar og erfiðar að velja hópin og það er bara gott og við vonumst eftir því að íslensk kvennaknattspyrna halda áfram að vaxa og hún þarf að gera það því að þjóðir eins og Pólland og Tékkland og fleiri eru á þvílíkri uppleið og rosalega flott umgjöri kringum þeirra liði. Ég fekk að uppleiða það núna þegar við vorum í Póllandi. Þannig að það er jákvætt og við þurfum að halda áfram líka. Þrír leikir á Algarvi í riðlinum og spila þétt, hvernig þetta er að spila þetta mót? Það er sama og hefur verið síðan ég hef farið á þessi móta. Rúla svolítið á hópnum og gefa fólki sjensa og sanna sig og fá stór hlutverk. Það er meira áttar skemmtilegt. Æfa vel og fara í smáatriði hvað var að taktík. Og samanskapi þá langar mig að setja smá pressa á okkur að reyna að vinna riðilinn í þetta skipti og komast í úrslitaleikinn. Þó að séu þetta háleitt markmiður í þvílist sterkum riðli en mest ágætt að setja það að þá pressa á okkur núna. Að prófa að vera með háleitt markmið þó að sé æfingamót út því að við erum að tala stóra drauma í riðlinum hér fyrir EM og svo eigum við líka drauma hvað var að loka keppni. Og þú ert búin að tekna upp hverju ætlar að mæta í úrslitum? Já, ég á mig draum. að mæta Brasilíu, Suður-Ameríka og hérna stórveldið þetta og það eru stór nöfn sem að vera gaman fyrir sérstaklega yngri leikmenn að mæta. Þannig að það er draumurinn að við spilum 9. mars úrslitaleik við Brasilíu. Og stefnan á að koma á sigurbraut og vera í góðu standi fyrir þessu leiki í vor? Já, algjörlega, ég meina örlögin er okkar höndum. Við erum í kjörstöðu í riðlinum og það eru stóri leikir á þessu ári á móti Skotum, það er augljóst mál og allir leikir í riðlunum eru skipta máli, við höfum ekki mistið okkur neinstar og svo þurfum við bara að vera klár þegar við mætum í þessa svokölluðu úrslitaleiki við Skota.